Ahi, Jiribam gam a Kulbung Thadou Baptist Association a Revival Crusade dingin kache lhonin tua hi Noney kaphah lhon ahi te. Hiche Noney bazar lei in. Tua hi pung 9 ahitan. Pung 7 a phai kona kahung kipat lhon a tua hi pung 9 a hi Noney kaphah lhon ahin. Kache lhonna ding hi hop thum a hop khat jong ding lou lai hi kajot doh lhon hi. Hiche Noney lei in. Hello, tua hi pung 10 hidei tan. Lampi jong anom pon. Tua hi Nungba a hi bu neh ding kati lhon ahin, tua hi Nungba kading lhon ahin. Gilkel um chim chim tan. Gilkel um tan. Pung 7 a kahung kipat lhon ahin, tua hi pung 10. Lampi hi nase lheh tan e kati. Chunglam jong jong. Eish, vadung abang jeng e. Lampi chu vadung abang jeng in. Ahi, gilkel toh. Gilkel puma. Nang chena kache lhon tai. Hichu bu neh phat ahitan. Bu neh phat ahivanga bu neh ding mun kilhung lou lai. Nungba kadel lhon de an nehna ding. Ai. Hei, tua hi pung 10 makhai hung deh tan, chilei jong asang lheh jeng e. Lai gilkel chena Nungba kajot lhon ahitai. Hoilai ham jong kahe lhon pon, kaphah lhon e. Hello, hello. Tua hi theitui don phat. Coca-Cola. Asa lheh tan. Nungba kaphah lhon lou lai in. Imut sung kanai tua hiche kadon lhon e. Sayo. Coca-Cola advertisement bol nge. Che don na kilip pen he. Gari don na dinga. Tuhin Nungba kagei lhon tan. Lai Nungba hi hotel a hi bu kaneh lhon de. Ngame kaneh lhon de. Tua hi pung 11. 11 makhai tai. Pung 7 a kahung lhon a tua hi bu kaneh lhon de. Hey, hello, hello. Tua hi Nungba a bu kaneh jou lhon a tua hi Leisang. Irang Leisang. Chule hi asang, asang jing hi. Ahin, kipa hi si tai. Lei jong nom kit lou. Chuk jing hi. Mol san dan dan chu ve vo kati non. San a san jing e. Tuhin pung 1. Pung 1 ahi deh deh tan. Ka lhunna hon ding hi nilhah lang pung 3 pung 4 lang le bou ka lhun hon ding ahin. Phai kona pung 7 a kahung kipat lhon ahin. Tuvang hi hui jong adap tapoi. Hui jong alum tai. Sa cheh cheh jengin. Ei, Jiribam gam lang kinai le. Sa deu deu, sa deu deu in tahi. Nung pa chan chu hui jong vot tom ahin. Tahi hui jong vot be akit talou e. Chi. Saval in lunggel jong um thei tapoi. Tua hi, ei, kol, sung kol hi. Le bou gimnei e. Kol panga lampi kisem ngen. Ima gimnei thei jeng e. Hei. Gari jong satan ahile. Gari jong chomkhat beh kichol nante kati hon a. Tahi, laiya hi. Kakingah lhon ahin, tua hi. Lhangnom. Lhangnom kaphah hon ding, Lhangnom ban chu. Phaitol hung ding ahitai. Ahi, naicha bou ahitai e. Pung 7 a kona kahung kipat lhon ahin. Tahi pung 2 makhai ahitan. Chol ngalouva kahung hon jeh ahi. Gari jong sata ahile kakichol lhon e. Oh, hello, hello. Tua hi. Phaitol a kona Kolbung jona kakipat toh kit u ahitai. Hello, hello. Tua hi Phaitol a kona hi Kolbung jona. Ei, kakipat toh kit tauve. Hello, hello, tua hi Kolbung. Kajot lai tau hin, tua hi lai waterfall kavet pau hiche ahile. Kolbung Baptist Church Chairman pu ahin. Tua ahile tunia Kolbung kachenauva ka team ho. Ahin. Hiche loipa. Hiche waterfall. Anom le jengin. Tui ana lhom lai hin. Hiche achunga jong khu dan ni um nalai hin kache man lou diu ahitai. Anom le jenge. Hello, hello, tua hi Kolbung kajot u ahin. Lampi tua hi lamtou ngen kakal u ahitan. Ei ha. Le Kolbung lampi ahin. Oh, achai jai u na. Lampi hi pakka road nei ahin. Ahivanga tua hi sih tena hi. Ei. Driver pa jong agum e. Ei ha. Tahi lamtou kakal uve. Ei, ei. Hello, hello. Tua hi Kolbung. ka lung deh deh tauvin. Army camp. Oh. Amaho hin ha, ta hi ko pi ho. Pi jong ha sa pi ho tha. Sekhonpung kho lut nai tan. Army. TA ho lai a tou in, army camp khat a um in. Sekhonpung. Ka de. Sekhonpung. Ka ga vai lhung hon tan chi in pi te na hin. In dan chunga khu, tu chung ni thum sunga hi ka lhun hon te hin. Thinglhang Imphal a kona pung 7 a ka kipat lhon a tua hi pung 6 i dei tan ka lhun nau hi. Hibang thinglhang a va hausa ten in nom tah a lam u hi vetjui thei tah le khomi te a dinga jong thanom tah hin pachat um the. Chi Kulbung chu hitan. Chi khosung ahi. Tua hi lamkai tena vailhun taona mang ding in ka che uvin. Chi ka hung nau lampi ahin. Kulbung kholai ahin. Hei, lamkai pu in hi.